nimetada parkukarjääriks? Karjäär on üks vesi, kus saab olla saab neid luiged on seal peal. Ma ei tea. Mul on meelest ära läinud. Küll, et nagu kopad kaevad suure augu ja siis sinna jookseb vihma vesi ja siis sinna ei tohi keegi ujuma minna, sest see on nii sügav. Ja see võib ära uppuda, et selline ongi karjäär. Minu emme käis ükskord karjääri nõustuses. Nõustamisel. Ja ma ei tea eriti, mis see karjäär on, aga ma tean ta nime. Aga minule meeldib olla kummivahetaja mees. Tahaks saada ehitusmeheks. Äge on ehitada. Ehitada mulle meeldi üldse. Nükamat mulle meeldi eriti. Et võib midagi ju pähe kukkuda. Ja kiivri puruks teha. Ma tahan saada hambaarstiks. Sest et hambaarst kiidab mind alati, kui ma tema juures käin. Mina tahan politseinikuks. Politseiks. Politseinikuks. Politseis. Mina tahan politseiks saada. Mina ka. Mina tahan pätte püüda. Siis nüüd ei rikku seadust. Pätte püüaks. Siis ma saan pätte püüda. Mina tahaks juuksuriks hakata. Seepärast, et siis saab inimestele soenguid teha. Ujumisteen treeneriks. Ja mina kunstnikuks. Sest ma oskan juba väga hästi joonistada elusasti. Ma tahaks olla tsirkusauto. Tahan saada kokkaks. Ja kui ma suureks saan ja ma olen ma päris hea kokk juba, siis ma näen võib-olla Aafrikasse ja hakkan seal suppe tegema. Et mul on Aafrika lastest kahju. Ma teeksin Aafrika lastele frikadellisuppi. Tervitus kõigile. Kõigile, kes on ekraani taga ja tervitus ka teile, kes te olete siia tulnud meid koha peale vaatama. Mina olen siis karjäärinõustaja Pille ja tegelen siis enamus aega koolides õpilaste nõustamisega. Ja sealt on meil tekkinud siis mõte kuulates õpilasi, et tegelikult vajavad ka lapsevanemad sellist toetust, et lapsed ei ole ju üksinda oma sellel karjääri teekonnal. Ja see tänane esitlus ongi kokku pandud selle põhjal, mis me oleme kuulnud noori nõustades ja vaadates, et millised on need suurimad väljakutsed, kui me räägime nendest karjääri valikutest. Et see eneseanalüüs on üks põhilisi teemasid, mida on vaja käsitleda, mõeldes selle peale, et mis valikud ma teha tahan. Ja tegelikult inimesed teavad, lapsed teavad, mida nad tahavad, mida nad ei taha, mis neile meeldib, mis neile ei meeldi. Aga samas nad ei oska seda nagu sõnades väljendada, nad ei ole selle peale mõelnud. Ja sealt tuleb ka see, et kui neil on vaja näiteks minna vestlusele kuskile ennast tutvustada, siis see on päris keeruline, päris raske. Ja samas näeme ka seda, et
märgatakse, nagu te siin videos ka nägite, et on mingid põhiametid, mida teatakse, sest need on kuidagi silmade all, kõigil nagu nähtaval, aga rohkemad väga ei teata. Ja ei olda eriti kursis ka sellega, mis toimub seal töömaailmas, et tänapäeval hakkab juba ära kaduma see, et karjäär tähendab mingit treppi, mida mööda ma ronin üles järjest kõrgemale, vaid pigem on karjäär ja töömaailm selline seotud hobide, igapäeva eluga ja et seal on nagu väga palju erinevaid võimalusi. Nii et kui lapsed siis mõtlevad oma valikute peale, siis juhtub ka tihti see, et nad teevad mingisugused otsused, nagu astuvad juba mingid sammud ja siis jäävad kuskile toppama. Plaanivad kooli kandideerida, aga unustavad vaadata, millal see kandideerimine tegelikult siis algab või kuidas sinna registreeruma peaks või mis ettevalmistused tuleks teha. Et jääb kuidagi poolikuks ja seal on näha, et seal oleks vaja väga sellist lapsevanema tuge ka veel kõrvale. Samas on muidugi hea, kui laps saab ise otsustada ja teha, aga takistuseks võibki tulla see, et ma nagu tean, mida ma kardan või ma näen, et midagi on nagu hirmsad minu ees, aga ma ei tea, kuidas sellest mööda saada või ma ei oska nagu sellisid lahendusi sinna juurde ise otsida ja julge ka nagu väga kellegi käest küsida. Nii et seal tekivad ka sellised tõrked tihti peale. No ja kui siis läheb ka meeleolu alla, kui tundubki, et ei leia lahendusi, siis kaob ka see motivatsioon ära ja siis ongi selline, nagu jõutakse sellisesse raskesse situatsiooni, et täna koos vaatame, mis aitab nagu seda juba varakult ennetada, ei peaks nagu selliste probleemide ees seisma, kui 9. klassis näiteks on vaja põhikooli lõpetamist oma valikuid tegema hakata. Ja muidugi see viimane, et mõjutused otsustamisel ja hirm eksida, et see on see, mida lapsevanemad võiksid, nagu, mille puhul lapsevanemad võiks endale otsa vaadata, et kui suured on nende ootused lastele ja nagu kuidagi nagu läbi arutada, et midagi hullu ei juhtu, kui lähebki veidi valesti, nii öelda valesti, et lapsed on kuidagi pinges ja neil on tunne, et nad peavad kõik alati õigesti tegema, et see on nii oluline, see on nii elutähtis ja kui see nüüd valesti läheb, siis on nagu terve elu rikutud, et pigem sellist toetust, et pikk elu ees ja küll jõuab. Nii. Ja kui te nüüd vaatasite seda eelnevat videot, siis ma loodan, et kõik te mõtlesite ka, kallid lapsevanemad, et mis on see teie esimene mõte mõeldes teemale karjäär. Mida karjäär tähendab teie jaoks? Ja siia panin siis sellise karjääri lahti selgitava definitsiooni või, et kui me siia vaatame, siis see viima, need, siin on nagu erinevaid sõnu rõhutatud ja erinevatel inimestel, erinevates olukordades ongi nagu erinevad sõnad seal selles definitsioonis olulised, aga võibolla kui me vaatame väikelast ja tema arengut, et siis võibolla see koht, et kõigi tema elurollide selline arvestamine on nagu hea, kui me valmistame teda karjääriks ette. Nii et see oleks siis selline alguse samm, kui me läheme nüüd edasi ja mõtleme sellele, et mis on siis aluseks meie elukestvale arengule, alustades juba päris pisikesest, võibolla juba imikust peale ja panin siia teie jaoks kirja sellised 4 karjääri sammu meie laste jaoks. Aga need karjäärisammud ei ole kindlasti mingid sellised konkreetsed reeglid, et millest peaks nüüd kindlasti kinni pidama. Pigem need on sellised mõtted, mida võiksite kaasa võtta ja võibolla
kuskil leiate midagi ka kasutamiseks, aga see ei ole nii, et ma peaksin kõiki neid nagu näpuga järge ajades ära tegemata ja tundma ennast halvasti, kui midagi on puudu ja midagi jääb tegemata, et me olemegi kõik erinevad, lapsed on erinevad ja teekonnad on erinevad, nii et see ei ole mõeldud selleks, et teid kuidagi pingesse ajada, pigem, et anda selliseid mõtiskluse kohti. Ja need neli karjääri sammu võtame nüüd üks saaval läbi ja vaatame, mis ma seal mõelnud olen. Et esimene karjääri samm, märkamine ja arutlemine. Et siin oli eelnevalt siis perekond, kes tegi muusikat koos oma lastega ja nad lihtsalt nad olid kodus, jäid koduseks lastega ja nad tegid seda oma tööd nagu lastega koos, laste nähes ja arvatavasti nad ka siis arutlesid oma teemasid laste kuuldes ja see on üks olulisemaid asju, et me kunagi ei tea, millises vanuse astmes see laps nüüd on valmis midagi vastu võtma või kuulma või et võt nüüd ta saab aru, et nüüd ma räägin temaga nendel teemadel. Pigem oleks hea, kui ta oleks kogu aeg selle elu sees, kuuleks, kuidas lapsed vanemad arutlevad ja mõtisklevad oma probleemide, tööalaste teemade üle ja ta ka nagu kasvaks sedasi vanematega koos ja see teeks talle selle edaspidi oma sellised arutlused ka lihtsamaks. Ja pakun siis välja, et just laiendada seda silmaringi ja seda maailma nägemist, siis ma pakun välja sellise nii-öelda ametite mängu, et võiks hakata märkama koos lapsega erinevaid ameteid siin maailmas. Ja võib-olla lihtsam on alguses vaadata just asju, et kuidas need asjad on tehtud, kes on need asjad teinud ja kus need on tehtud, kuidas need üldse sattuvad meie kätte ja kes on selle heaks nagu tööd teinud. Et ma võin rääkida ühe loo oma lapsepõlvest, kuidas ma mäletan täpselt, kuidas ma algklassides, ma päris suur tüdruk, arutlesin selle üle, et huvitav, et kuidas seal vabrikus küll see kartuli koor on nii täpselt nagu kartuli ümber saadud, et kuskilt näha ei ole, et väga, väga osavalt seal vabrikus ikka tehtud see kartul, sest ma teadsin, et kõik asjad on vabrikus valmistatud. Ja siis tekis küsimus, et aga miks see kartul pärast mullaseks veel tehaks, et see on nagu tüütu, et ta mullane on. Ja huvitav on see, et tegelikult ma olin ju käinud maal ja pannud kartult maha ja võtnud kartult, aga kuidagi ma ei osanud seda seostada sellel hetkel selle asjaga enda käes, et siin on kindlasti see koht, kus tasub lapsega koos nagu avada oma silmad maailmale ja nagu küsida enda käest ka, et aga kui ma esimest korda siin maailmas oleksin, kuidas ma neid asju näen ja mis mõtted need minus tekitavad ja siis lapsega koos mõelda nendel teemadel. Ja võib-olla keerulisem natuke on märgata tegevusi ja neid teenuseid, aga see võiks olla siis see järgmine samm, just et kes midagi minu heaks teeb, et mul selline elu on, nagu mul praegu on. Ja siit tuleks kindlasti see oluline punkt, et me võiksime olla koos lapsega siis tänulikud nendele inimestele, kes seda kõike on teinud ja tänu kellele me saame siis seda kõike nautida, mis meie elus on. Sest on kurb näha, kui lapsed halvustavad mingisuguseid ameteid ja ei pea neid nagu väärtuslikeks, et tegelikult mis siis, et kui ma seda ise teha ei teha, aga on tore ju, kui keegi seda teeb või sealt võib tekida see olukord, et ma tegelikult tahaksin seda teha, aga mul on tunne, et see ei ole piisavalt väärtuslik see omet, et teised kuidagi vaatavad seda nagu halva pilguga, nii et sellist üleüldist tänulikust kõige sellest, mis meid ümbritseb, et see aitaks võib-olla tulevikus ka lihtsamalt suhtuda siis erinevatesse ametitesse. Ja see on üks selline järgmine samm, oleks selline minu arust selline oluline, väga oluline samm on küsimuste küsimine. Tundke rõõmu, kui teie lapsed küsivad teie käest küsimusi ja küsige ise ka nende käest küsimusi. Ja siin on teile selline siis Brasiilia tuntud kirjaniku lause, mis teid võib selle juures toetada, et tegelikult
küsimuste küsimine ei tähenda, ei eelda seda, et seal peab alati tulema ka mingi vastus. Sellepärast, et tõesti, vastus võib ju ajas muutuda. Lapse ja meie endi arusaamad ja maailm muutub ja vastused muutuvad. Aga kui me neid küsimusi ei küsiks, siis me ei märkakski seda. Nii et küsimused annavad nagu aluse sellele, et üldse ise ennast tundma õppida ja teisi inimesi tundma õppida ja maailma enda ümber tundma õppida. Et ärge jääge nagu pidama sinna selle juurde, et kui laps käib kellegagi koos kuskile ära teie silmalt ja tuleb tagasi ja küsid, mis sa sealt tegid, et minge sealt natukene samm kaugemale. Isegi siis, kui ta on väga väike, tasub küsida, aga mida sa siis tundsid, kui sa seal olid? Mis tunne sul oli? Mis sulle seal meeldis ja miks sulle meeldis? Või kui ei meeldinud, siis miks ei meeldinud sulle? Et tõesti, ärge muretsege selle pärast, kui laps on veel liiga väike ja võibolla ei oska nendele küsimustele täpselt vastata, aga see jääb talle nagu sisse ja ta võibolla mõtiskleb selle mingil hetkel selle üle ja ta oskab sellele tähelepanu pöörama hakata ja juba järgmistel kordadel hakkavad ka vastused võibolla tulema. Ja olge siis valmis selleks, et ka laps teie käest neid samu küsimusi küsib ja teie olge siis valmis ka vastama ja tema ka koos arutlema sellel teemal. Nii, ja sealt muidugi see karjäärinõustaja küsimus, et miks sa seda tahad või miks see sulle meeldib ja kas selle tahtmise taga on ka päriselt vajadus? Või on see tahtmine tulnud lihtsalt sellest, et sa oled kuskil näinud ja kuulnud midagi ja arvad, et see võiks olla see, mis on sinu jaoks. Et suur vahe on sellel tahtmisel ja vajamisel. Et siin saab jälle väga pisikesest peast hakata juba seda küsima, aga mida sa päriselt vajad? Et kui laps ütleb poes, et tahan seda autot või tahan seda nukku, aga miks sa seda vajad? Mis sa sellega siis teed, kui ta sul olemas on? Või on sul seda vaja või mille jaoks on sul seda täpselt vaja? Et kui ma oma laste käest küsisin, mis on see, mis te saite kaasa meilt, siis nad ütlesid, et see oli üks olulisemaid küsimusi, mis nad kaasa said ja mida nad siia maani küsivad alati midagi endale ostes või millegagi, jah, midagi soovides, siis nad küsivad, et kas mul seda päriselt ka vaja on ja miks ma seda vaja on. Nii et kolmas samm oleks siis see tunnetamine ja usaldamine. Läheb juba see edasi see sama, mis ma rääkisin, et see vajaduste peale mõtlemine ja tunnetamine, kas see on minu vajadus või on see kellegi teise poolt mulle kuidagi sisendatud vajadus. Ja kui ma oskan tunnetada ise ennast, kas see on minu vajadus, siis ma hakkan ka ise ennast usaldama. Nii et võib ka päris imikult ju küsida, kui ta nutab, et aga mida sa päriselt vajad, kullake? Et me võime ju eeldada, et jaa, tal on kõht tühi või mähkmed vajavad vahetamist, aga võibolla ta vajab sellel hetkel hoopis kallistust või musi. Et mõelge selle peale, et ei saa nagu eeldada alati, vaid tuleks küsida, mida sa päriselt vajad. Ja iga vajadus annab meile võimaluse püstitada endale siis ka eesmärk, sest see eesmärk, mis me läbi vajaduse püstitame, on siis minu sees tulnud. Ja siis mul on ka selleks piisavalt motivatsiooni, et selle eesmärgi poole liikuda. Ja see vajadusepõhine eesmärk annab meile ka paindlikkuse, sest me märkame ju, kui vajadus muutub, siis me saame ka seda eesmärki vastavalt sellele kohendada. Et see enese usaldamine, enese tunnetamine annab meile ka enese väärikuse ja loob sellise hea enese hinnangu, millele me saame toetuda. Nii et mida lapsevanem saaks teha, on uskuda oma lapsest parimat. Ja kui ta näeb, et laps ise ennast ei usalda ja ei usu, siis kui meie usume temasse, siis see annab tõesti lapsele tiivad. Nii et ma arvan, et te olete lapsevanemad ise seda omal nahal ka kogenud, kuidas kellegi usk teisse on teid toetanud. Ja viimane samm, mille ma siia kirja olen pannud, on võibolla see, mida väikelaste pealt võib näha, mida nad kogu aeg teevad, on see tegutsemine, elurõõm. Ja tegutsemine saabki alguse elurõõmust ja samas
annab ju see sama elurõõm, mis kogu aeg kasvab ja kasvab, annab hoogu juurde ka tegutsemisele. Nüüd siin ma tahaks välja tuua selle, et me olemegi kõik erinevad ja kes tahab rohkem füüsiliselt tegutseda, kes vähem, kes tahab mõtiskleda, aga väikelapsed armastavad ju mõtiskleda, et siin jällegi lähtuda sellest oma lapsest ja tunnetada oma last, ta ei pruugi üldse olla sinuga sarnane ja võibolla on tema tasakaalu punkt hoopis teises kohas, aga ma soovitan teil jälgida, et ikkagi nad vahelduksid see füüsiline ja vaimne pool, et jääks väga nagu ühekülgseks selles mõttes teie enda lapse kaalukeelte mõttes ühekülgseks, et füüsiline tegutsemine ikkagi toidab meie elurõõmu ja vaimne tegutsemine siis meie mõistusta. Ja siin eespool on juba räägitud ka, et see koos tegutsemine, see on väga oluline, see koos vanemate, koos vanavanemate tegutsemine, see peaks tegelikult olema siin nagu kõige olulisem asi väike laste ja ka suurte laste juures, sest me näeme nõustamisel, kuidas läheb lapse silm särama, kui ta räägib, et ma tegin vanaemaga koos kokkasin või et ma käisin isaga koos koera kuuti ehitamas või vanaisaga kalal, et see on nagu hoopis teine tunne on seal taga, kui ta ütleb, et ma käisin vanematega võibolla reisimas või veepargis, et see on ka tore, aga see päris asjade koos tegemine, et see on nagu üle kõige. Ja samas on vaja ka seda tegutsemist koos oma vanustega. See annab sellise oskuse meeskonnas tegutseda. Seal on võimalik juba ära tajuda, et milliseid rolle võetakse seal meeskonnas selles oma vanustega koos tegutsedes. Ja ka erinevate lastega, erinevates lastekollektiivides või erinevates väikestes meeskondades võetakse võibolla ka erinevaid rolle. Ja siit kohe saab edasi minna või õigemini tagasi minna selle esimese sammu juurde, et see arutlemine ka sinna juurde tegutsemisele. Ikka alati küsida, mis mulle siis selle tegutsemise juures meeldis ja mis mitte, mida ma veel tahaksin teha ja kogeda. Nii et olemegi otsaga jälle esimese sammu juurde välja jõudnud. Ja võtame need sammud nüüd kokku sellega, et mida siis laps vajab minult kui lapsevanemalt, et oma karjäärisammud sedasi mõnu ja naudinguga ja kergelt teha. Kindlasti need võimalused on olulised, mis me neile pakume. Erinevad võimalused, need võivad olla kas või see, et ma viin teda näitan talle erinevaid paiku, aga see võib olla ka kodus pakkuda talle erinevaid võimalusi, kogeda erinevaid asju, mida vanemaks laps saab. Siis on hea, kui me saame teda ka kuhugi huviringi panna. Et see on ju nagu väike mudel tööl käimisest. See eeldab kohusetunnet, see eeldab järjepidevat tegutsemist. Nii et huviringid on selline hea eeltreening tulevaseks tööeluks. Ja võimalus ise otsustada. See on väga oluline, me tihti näeme, kuidas see võimalus on lastelt ära võetud, sest neid tahetakse hoida vati sees ja tahetakse, et neil läheks kõik väga hästi ja et jumala pärast midagi valesti ei läheks. Aga saage aru, kui lapsed on seal teiega koos, siis see on parim aeg kogeda võimalust eksida, teha valesid otsuseid, sest alati saad sa ju koos vanemaga seda seal kuidagi veel lihvida, ümber muuta, uusi otsuseid teha, kuhugi mujale pöörata, et see annab selle kogemuse tulevasse ellu kaasa, et ma ei karda teha valikuid, ma ei karda teha otsuseid ja mitte midagi hullu ei juhtu, kui lähebki natuke midagi nii-öelda valesti. Ja oleks tore, kui siis see koos tegutsemine, see vabaduse andmine, et seal oleks ka see hinnangute vaba ruum ja hinnangute vaba suhtumine, sest muidu ikkagi tuleb sinna see hirm kaasa, kui teatakse, et kuskilt lõpuks keegi ikka ütleb, et ma ju ütlesin sulle, kui sa nii teed, siis läheb sedasi, aga sa ikka tegid oma tahtmist. Nii et proovime siis olla sellised uudishimulikud ja koos lastega vaadata, aga mis siis juhtub, kui ma tõesti nii teen? Nii et siit järgne samm ka, või see järgne punkt, et sügav huvi
lapse tegemiste vastu, sügav huvi oma lapse vastu. Et lisaks sellele, kui me küsime, et kuidas sul koolis läks või kuidas sul lastajas läks või kuidas, mis sa vanavanemate juures tegid, et lisaks sellele loole huvituda natuke enamast ja paluda ja meelitada teda siis natuke enam rääkima, natuke enam ennast avama ja tõesti seda nagu südamest ja tõesti suure huviga teha. Ja oluline muidugi ka siis natukene tõugata ja nügida oma lapsi sellepärast, et kõik me oleme veidike mugavad ja võibolla esimeste takistuste puhul kohe ehmatame ja kardame edasi liikuda, et siis olge siis need, kes need treenerid nii öelda seal kõrval ja natuke aidake neid nendest rasketest punktidest üle saada, et nad saaks kogeda seda tõsist ja head eduelamust, mis muidu ju ei tule. Nii et see tõukamine ja nükimine peab ka siis olema selline lapse tunnetamisega koos, et sa pead oma last tundma ja teadma, kus need piirid on, kuhu maani ma saan teda nügida, kuhu ma võin teda nagu, kui rasketesse olukordadesse ma saan teda tõukata. Et siin on ja see vastastikune koostöö ja tunnetamine. Nii et lähtudes lapse vajadustest ja ise enda tundmisest ja lapse tundmisest, ma usun, et kõik läheb super hästi ja ei pea muretsema, kui lähebki midagi mitte nii hästi, siis pigem nagu sa näete sealt, et nagu Mark Twain on öelnud, et head otsused tulevad kogemustest, kuid kogemused tulevad halvadest otsustest. Nii et kogemuste saamiseks lubage eksida. Aitäh teile ja ma loodan, et kui te siit kas või ühe asja kaasa korjasite oma teele koos lapsega, siis on juba suur asi. Nii et ei pea olema, et ajan näpuga järge ja teen kõik täpselt nii nagu räägitakse, vaid just see, et sammu haaval märgates ennast, märgates last ja otsides uusi ja uusi võimalusi. Suur tänu teile!